Ассаламу Ӏалайкум. Вай дӀабахана болчу, Делан эхарта дӀабирзина болчу тохарлерчу баккхийчу наха, дикачу наха хӀокху Ӏаламаца лелийна долу цхьа гӀиллакхех гӀиллакх дийцалур ду суна. Иштта со жима волчу хенахь а дуьйцуш, хаза а хезна суна, хьуьнах дечиг ягӀучу хенахь тохарлерчу баккхийчу наха, эца хьуьнан йисте дӀакхаьччу хенахь, и шен керара диг букъа тӀехь дӀалачкъош хилла боху. И хьунна йоьлх олуш хилла-кх цара. Йоьлхур ю и хьун. ТӀаккха и дечиг даккха вогӀуш, и диг гича, иштта гӀиллакх лоцуш хилла-кх цара. Хьунний, хьуьнца а, Ӏаламца а иштта гӀиллакх лоцуш хилла-кх цара. Делахь ма оьзда гӀиллакхаш хилла церан. Ма оьзда къинхетам болуш, хаза гӀиллакхаш хилла-кх церан. Дала декъал бойла-кх уьш а, тӀегӀун долу вай а. Иштта хӀуманаш хилла-кх.